Engañé a mi esposa y ahora quiero desesperadamente arreglar las cosas, pero ella se niega a escucharme, y no sé cómo hacer para que me perdone. No tengo idea si este es el lugar correcto para publicar esto, realmente no uso Reddit, pero allá voy. Tuve una aventura. Mi esposa, mujer de 40 años, y yo, hombre de 41 años, nos separamos por eso. Lo sé, la cagué, estuvo mal, no debía hacerlo y lo lamento. Fue el error más grande de mi vida. Sé que lo que hice dañó nuestra relación, pero quiero que lo intentemos otra vez. Haré cualquier cosa para arreglarlo. Ella puede revisar mi teléfono cuando quiera. Rastrear mi ubicación. Poner rastreadores de teclado en mi computadora. He sugerido todo lo que se me ocurre, pero cada vez que saco el tema de intentarlo de nuevo o incluso solo querer hablar de lo que pasó, ella lo corta de inmediato. Si estamos en persona, se aleja. Si estamos al teléfono, cuelga. Cuando le escribo, ni siquiera reconoce el mensaje. Responde a otros mensajes, pero ignora por completo cualquiera que yo mande sobre intentar de nuevo o hablar de lo sucedido. He intentado de todo, simplemente pedir tener una charla tomando café o unas copas o solo ir a casa después de que nuestra hija se duerma para hablar, pero ella dice que no cada vez. Solo quiero la oportunidad de arreglar las cosas. Si cometes un error, ¿lo arreglas? No. ¿Cómo puedo arreglar algo si ella ni siquiera quiere hablarlo? Solo quiero una oportunidad. Una. Si después de eso no funciona, está bien, me retiraré con dignidad, pero ¿cómo podemos terminar sin siquiera intentarlo? Tal vez podamos arreglarlo, tal vez no, ¿cómo lo sabremos si no lo intentamos? Siento que estaríamos tirando a la basura todos nuestros años juntos y ni siquiera lo intentamos. Incluso sugerí probar solo una sola sesión de terapia de pareja para ver, y ella dijo que no. Apenas dije terapia de pareja, y se fue. Tenemos una hija juntos. ¿Acaso no merece la oportunidad de estar en un hogar estable en vez de dividir su tiempo entre dos padres diferentes? Y sé que yo fui quien arruinó esto primero, pero estoy tratando de arreglarlo. ¿Alguien ha pasado por esto? ¿Hay algo que pueda hacer? ¿Qué puedo decir o hacer para convencerla de que al menos me escuche? Actualización 1. ¿Sería el malo si contrato a un investigador privado para atrapar a mi esposa? Mi esposa y yo estamos separados, pero no nos hemos divorciado ni hemos hablado de divorcio. Yo me mudé, ella sigue viviendo en nuestra antigua casa. Bueno, ella empezó a salir con este tipo y ahora recientemente hicieron oficial la relación. Mi esposa ahora tiene novio. Hemos estado separados unos 9 meses, ni siquiera un año, y ella ya tiene novio. Sé su nombre de pila y poco más. Cada vez que le pido detalles sobre este tipo, se niega a decirme. Tuvimos una pelea por eso y le dije que, como padre de nuestro hijo, tengo derecho a saber todo sobre quién está poniendo en contacto con nuestro hijo. Ella solo dijo que él está saliendo con ella, no con nuestro hijo, y que su vida romántica no es asunto mío. Yo le dije que no le estoy preguntando sobre su vida romántica, solo quiero saber quién es ese tipo porque, por lo que sé, podría ser algún delincuente sexual o algo así. Honestamente, estoy convencido de que algo no está bien aquí. Hemos estado separados menos de un año y nunca hablamos de divorcio. Debieron conocerse antes de que nos separáramos, porque esto parece demasiado rápido. Y además, el hecho de que se niegue a decirme cualquier cosa me parece sospechoso. Así que he estado pensando en contratar a un investigador privado para averiguar quién es este tipo. Descubrir todo lo que pueda sobre él, tal vez averiguar la verdad, como si ya se conocían antes de que nos separáramos. Pero no sé, contratar a un investigador suena un poco extremo, pero no sé qué más hacer. Entonces, ¿sería el malo si contrato a un investigador para investigar al nuevo novio de mi esposa? Veamos algunos comentarios relevantes. Usuario comenta. Convenientemente omitiste que la razón por la que tú y tu futura exesposa se separaron es porque tú engañaste. Al menos según tu publicación anterior. No me sorprende que andes por aquí proyectando. 9 meses no es mucho tiempo, ¿eh? ¿Cuánto te tardaste en empezar a salir con tu amante? Le diste todos los detalles, dejaste que tu esposa la investigara por si era una delincuente sexual o algo así. Ope responde, sí, porque todos se obsesionan con eso y con nada más. Y si te hubieras molestado en leer esa publicación verías que admití que estaba equivocado. Pero bueno, todo lo que ves es que alguien engañó y no ves nada más. Para tu información, ellos han estado viéndose como por 5 meses. No sé exactamente cuándo se hicieron oficiales porque eso no es asunto mío, pero sí sé que su primera cita fue por esas fechas, o joder, quizá la primera que ella me dejó ver, quién sabe. Y después de que terminamos, casi no estaba en casa, siempre estaba en el gimnasio o lo que fuera. Y luego llevó a nuestro hijo a la playa por un día y le pedí fotos y dijo que se le olvidó tomar alguna, como, sí, qué o a quién no quería que viera en las fotos. ¿Mm? ¿Cómo te olvidas de tomar fotos de tu hijo? Hay tantas pequeñas cosas así que no cuadran, pero claro, enfócate en una aventura que admití y reconocí como un error que traté de arreglar, pero ella está demasiado ocupada con su niñito para preocuparse por eso. Usuario responde. Si la primera cita fue hace 5 meses, entonces parece que la relación comenzó después de los 9 meses que llevan separados. En cuanto a ir al gimnasio, su vida se vino abajo cuando descubrió que su esposo la había engañado. Probablemente estaba extremadamente deprimida, y una de las cosas que ayuda con la depresión es hacer ejercicio.
Además, simplemente salir de la casa que compartía contigo también ayudaría a su salud mental. Y de verdad, la mayoría de las personas cambian algunas cosas cuando dejan una relación, sin importar por qué terminó. La última razón para ir al gimnasio es perder peso, lo cual generalmente te hace más atractivo y facilita salir con alguien. Parece que ella quiere estar en una relación en general, solo que con alguien en quien confíe, o sea, no con alguien que la engañó. Ope responde, ok, pero ¿por qué no puede responder la simple pregunta de cómo se conocieron? Es una pregunta de conversación casual que cualquiera puede hacer, pero ¿por qué me dice que no es asunto mío? ¿Qué no quiere que yo sepa? Y también después de la ruptura, casi de inmediato cambió todas sus contraseñas. ¿Qué no quería que yo viera? Y esa es solo la primera cita que conozco, quién sabe si tuvo alguna antes. Parece una locura empezar a salir con alguien tan rápido después de terminar. ¿Y qué? ¿Solo salir con un chico? ¿Ninguna otra cita ni nada? ¿De inmediato da con alguien que es material de novio? No hay manera. Usuario comenta, entiendo tu preocupación por la seguridad de tus hijos. Algunos hombres buscan a mujeres para tener acceso a sus hijos. A diferencia de la mayoría, yo apoyo contratar un investigador privado, no para atrapar a tu esposa. Sabes que ella tiene un nuevo novio y ha seguido adelante a pesar de seguir casada. Investígalo por la seguridad de tus hijos y comienza los trámites de divorcio. Ope responde, esto es lo que me preocupa. Sé que él sabe que ella todavía está casada, porque un hombre elegiría salir con una mujer que ni siquiera está divorciada aún. Suena algo sospechoso, si me preguntas. Usuario responde, amigo, ¿tú engañaste a tu esposa y ahora cuestionas la integridad de este tipo? Tienes que dejarlo ir. La traicionaste, ella sigue adelante, y tú tienes que lidiar con el hecho de que destruiste tu propia vida. No ella, no el nuevo novio, tú. Usuario comenta, eres el malo. Ya no están juntos, ella no te debe nada. No es asunto tuyo. Deja de espiar a ella y a su novio. Sé que es doloroso y que estás celoso, pero ella ya no está contigo y tienes que aceptarlo. Edición, santo cielo, hombre, tú la engañaste. Claro que siguió adelante y quiere que desaparezcas de su vida. La traicionaste. Solo déjala en paz. No mereces nada de su tiempo y ella no te debe nada. Actualización 2. Puse una granada en mi relación con mi esposa, lo perdí todo y no tengo a nadie a quien culpar más que a mí mismo. Solo necesito sacar esto. No estoy buscando simpatía, no estoy justificando nada. La cagué y es mi culpa. Solo necesito decirlo porque no tengo a nadie con quien hablar. Mi esposa y yo estábamos teniendo problemas. Solo los problemas habituales, la lucha y el estrés de la vida, criar una familia, etc. Estábamos batallando y nada mejoraba, y yo sentía que no era lo suficientemente bueno. Que nunca lo sería. Y entonces conocí a Carly en línea. Era mucho más joven que yo, así que solo hablábamos, pero luego empezó a coquetear conmigo y eso me hacía sentir bien. No le dije que estaba casado, no quería que dejara de coquetear. Me dije a mí mismo que no llegaría a nada. Solo estaba disfrutando la atención. Y solo hablábamos. Ella vivía al otro lado del mundo, no había posibilidad de que nos conociéramos. Y entonces tuvimos cibersexo. Me sentí mejor que en mucho tiempo. El cibersexo luego se volvió videollamadas y sexo telefónico cada vez que mi esposa no estaba. Nos enviábamos fotos y vídeos todos los días. Cuanto más tiempo pasaba con Carly, menos soportaba estar con mi esposa, así que terminé con ella. No le conté a mi esposa sobre la aventura, le di otras excusas, pero mi esposa sabía que algo pasaba y descubrió la infidelidad. La destrozó. No comía, no dormía, lloraba todo el tiempo. Yo lo justificaba diciéndome que mi esposa era una mujer fuerte, que superaría esto. Me odio por pensar así. Pero lo hice. Mi esposa fue a terapia. Dejó de llorar. Empezó a comer y dormir de nuevo. Empezó a sonreír otra vez. Dejó de rogarme que no me fuera. Y pensé, genial. Tenía razón. Dejé de sentir culpa. Sentí alivio. Mi esposa y yo teníamos que vivir juntos un tiempo hasta que encontrara un lugar, pero casi no la veía y ella casi no me hablaba. Al principio fue genial, pero luego empecé a sentirme raro, como si volviera a una casa vacía, aunque no lo estaba. En ese punto debía haber entrado en razón, debía haber parado. En cambio, empecé a resentir a mi esposa. De alguna manera, en mi mente, ella estaba tratando de sabotear mi felicidad. Me hacía enojar. Perdí el control. Hice comentarios pasivo-agresivos, me odio por cada palabra, cada mensaje desagradable, cada acusación. Me mudé. Vivir con mi esposa era incómodo, pero el nuevo lugar era, no sé. Aunque rara vez la veía, cada habitación contenía su presencia incluso cuando no estaba. Pero quedarme en el nuevo lugar me hacía sentir más solo que nunca. Tenía libertad total para hablar con Carly cuando quisiera, para hacer lo que quisiera, pero todo se sentía tan sin sentido. El nuevo lugar se sentía tan jodidamente horrible. Como una prisión. Empecé a temer llegar a casa. Me quedaba afuera por horas. Vagaba por los supermercados. Caminaba por las calles. Me sentaba en una banca en el parque. Cualquier cosa con tal de no volver a casa.
Incluso si eso significaba no hablar con Carly. Y un día pasé por una perfumería y olí el perfume de mi esposa y no sé por qué, pero me derrumbé. En ese momento no quería hablar con Carly. Quería a mi esposa. Carly y yo terminamos. Pensé que la extrañaría. No fue así. Extrañaba cosas que hacía mi esposa. Las cosas pequeñas. Las cosas grandes. No extrañaba ni una sola cosa que Carly hacía. Durante la entrega de nuestra hija un día, solté que Carly y yo habíamos terminado. No sé por qué, ni siquiera tenía intención de decirlo, simplemente salió. Mi esposa sintió y dijo, lamento escuchar eso. Y no sé por qué, pero eso dolió. No lo dijo con malicia, estaba tranquila y amable, como si estuviéramos hablando del clima o algo así. Casi desearía que lo hubiera dicho con algo de veneno o burla. Pero no lo hizo. Cada vez que intento hablar sobre nosotros o sobre lo que pasó, mi esposa cierra la conversación. Es cordial, pero me mira como si fuera un desconocido. El otro día puse mi mano en su espalda solo por costumbre y ella puso una cara de disgusto. Nunca la había visto hacer esa expresión, y ciertamente no hacia mí. Me siento tan jodidamente roto. Y sé que es todo mi culpa. Sé que yo hice esto. Merezco todo esto. Saboteé todo lo bueno de mi vida. Por nada. Por una mentira. Carly no sabía que yo estaba casado y nadie sabía que yo estaba viendo a alguien, incluso meses después de la separación. ¿Qué estaba haciendo? Esta mañana me llegaron los papeles del divorcio. No busco simpatía. No la merezco. Sé que soy un imbécil egoísta y estúpido. Sé que todo es culpa mía. Quisiera poder volver atrás, pero no puedo. Y lo peor es que ni siquiera sé por qué lo hice. Sí, teníamos problemas, pero ahora puedo pensar en 1000 maneras de arreglarlos, porque no pensé en ellas entonces. Estoy aquí sentado, mirando los papeles del divorcio. Y no sé qué hacer. Mi primer impulso fue pelearlo. Pero no puedo. No debería. Quiero luchar contra esto con todas mis fuerzas, pero no puedo. No después de lo que hice. Terminé llamando al trabajo para decir que estaba enfermo y he estado sentado en la barra de la cocina, llorando, pensando en todo lo que hice, todo lo que dije, deseando poder deshacerlo. No hay nadie con quien pueda hablar de esto. La persona con la que normalmente hablaría es mi esposa, pero arruiné eso. Todos me odian. Mis amigos. Mi familia. Es un odio merecido. Merezco todo esto. Yo mismo me lo hice, a mí y a todos. Solo quería sacarlo de mi pecho, porque no sé qué más hacer ni a dónde acudir. Supongo que los desconocidos en Internet son mi única opción. Veamos algunos comentarios relevantes. Usuario comenta, al ver tu publicación y tu historial de comentarios, me siento muy orgullosa de tu esposa separada. Le deseo a ella y a su nuevo juguete, como lo llamaste, lo mejor de lo mejor. Usuario responde, el historial de comentarios de Lope es para decir, ay, por Dios. Usuario responde, totalmente. Dios mío, necesita dejar en paz a esta pobre mujer. Quiere que un investigador privado la siga porque ella está engañando. Santo cielo. Ella no está engañando, está saliendo con alguien porque es soltera. El OP es el único que no entiende eso. Debería empezar a redimirse ofreciéndole un divorcio fácil, yendo a terapia y haciendo lo posible por coparentar de manera razonable. Aunque no estoy seguro de que lo haga. Su enojo, que debería dirigirse solo a sí mismo, lo dirige hacia ella. Usuario responde, es gracioso, porque él tiene todo este arrepentimiento por su ciclo de autodestrucción, pero no está haciendo nada para salir del descenso. Él dice que su exmujer mejoró con la terapia, ¿verdad? Bueno, OP, ahí tienes la primera clave para desbloquear tu propio equipaje emocional y poner tu cabeza en orden. Es hora de seguir su ejemplo. Actualización 3. Estoy luchando con sentimientos de ira y no estoy seguro de cómo manejarlos. El día de fue hace 9 meses, casi 10. Continué con mi amante, pero terminamos hace 2 meses. Estoy batallando mucho con mis emociones, en particular estoy enojado conmigo mismo. Enojado por haber tomado las decisiones que tomé. Por cómo destruí todo. Mi exesposa está divorciándose de mí. Lo cual está bien, lo entiendo. Esto fue culpa mía. Esa es su elección, su derecho. Pero el problema que tengo es que a veces tengo momentos en los que, lógicamente, sé que estoy enojado conmigo mismo. Lógicamente sé que no tengo derecho a sentirme enojado con mi ex. Lógicamente sé que todo esto fue por mí. Yo lo hice todo. Y, aún así, a veces es como si mi lógica y mis emociones se desconectaran y me descubro sintiéndome enojado y resentido con mi ex. No tengo derecho a hacerlo. Sé que no lo tengo. Pero simplemente me invade a veces. Y no estoy seguro de cómo lidiar con eso. Estoy en una lista de espera para terapia, pero es una lista muy larga y no tengo dinero para terapia privada. Y simplemente no sé qué hacer. Actualización 4. Mi ex esposa está presentando a su nueva pareja a nuestra hija y estoy teniendo problemas para manejarlo. Mi ex ha estado saliendo con alguien. A estas alturas creo que llevan saliendo unos 7 u 8 meses. No estoy 100% seguro de cuándo empezaron exactamente, ya que una vez que nos separamos mi ex realmente no me dijo nada, pero sé que al menos llevan 7 meses juntos.
De cualquier manera, su relación ha ido progresando y poniéndose más seria, y ahora mi ex quiere empezar a presentarle su nueva pareja a nuestra hija. Mi ex me lo mencionó, pero fue más bien para decirme que iba a pasar, no para preguntarme. Y eso no me gustó, pensé que mi ex al menos debería haberme preguntado en lugar de informarme como si no tuviera opción, pero lo dejé pasar. Mi ex sí me invitó al parque para la primera reunión, pero simplemente no pude hacerlo. Y esto me ha puesto a pensar. Imaginar la Navidad, los tres juntos junto al árbol, y yo solo en mi departamento de mierda, y siento que no puedo con esto. Sabía que Navidad y las fiestas iban a ser difíciles, pero se siente como si me hubiera arrollado un tren de carga, y no sé cómo manejarlo. ¿Alguien más ha pasado por esto? ¿Qué hago? Actualización 5. Luchando con las pequeñas cosas y me está matando. El día de fue a comienzos de año. Mi ex ha dejado claro que no desea reconciliarse. Lo cual es duro. Pero lo entiendo, yo arruiné todo. He estado haciendo todas las cosas que se supone que uno debe hacer. Estoy en la lista de espera para terapia. Mientras tanto, recibo una llamada de seguimiento con una enfermera de salud mental una vez al mes. Incluso descargué una app de mindfulness y meditación. Estoy intentando encontrar nuevos pasatiempos. Incluso empecé a salir a correr por las tardes. Pero no importa lo que haga, un minuto estoy bien y al siguiente todo se derrumba. Y nunca es algo grande, o no es algo que piense que vaya a ser un problema. Pensé, por ejemplo, que la primera noche durmiendo solo sería difícil, pero no lo fue. Lo que realmente me pegó fueron cosas como extrañar oler el té por la noche que mi ex preparaba antes de dormir, o no escuchar ese clic de la tetera a la misma hora cada noche cuando lo ponían a calentar. Y aún así, dormir no fue necesariamente la parte difícil. Despertarlo fue. Mi ex solía haberse ido ya cuando despertaba porque comenzaba a trabajar temprano, pero era el hecho de saber que había dormido solo y despertado solo. Algo en la cama se sentía extraño. Más fría de lo que debería. Más vacía de lo que debería, y desde esa primera noche, dormir ha sido horrible. Ir de compras y darme cuenta a mitad del supermercado que había comprado cosas para mi ex, cosas que ellos comerían o comprarían. Fui a usar mi cepillo de dientes, y casi no funcionaba, y me cayó el 20. He tenido que cargarlo mucho últimamente, y luego me di cuenta de que no es que necesite más carga, es que mi ex era quien lo cargaba la mayoría de las veces cuando ponía el suyo a cargar. Hace un tiempo tuve una crisis porque olí su perfume al pasar frente a una tienda. Estaba viendo una tontería en la tele y salió un anuncio, pasó algo gracioso y me giré para comentar algo, y me di cuenta de que estaba solo. Normalmente esto era algo que ex y yo hacíamos. Cosas así. Y suena tonto, tan estúpido. Cada vez que siento que lo tengo bajo control, que puedo vigilar mis detonantes, aparece algo y no sé cómo manejarlo, ni si algún día podré. El día de fue hace unos 10 meses, casi 11. ¿Alguien tiene consejos o sugerencias? Me siento un poco perdido y no sé cómo superar esto, siento que nunca va a terminar. Hola, amigos de Reddit Escrito. Espero que hayan disfrutado de este video. Si les gustó, no olviden suscribirse al canal, darle like y compartirlo con sus amigos. Así nos ayudan a crecer y a seguir trayéndoles más contenido de calidad. Muchas gracias por su apoyo y nos vemos en el próximo video.